Sut byddwn ni'n mynd ati i ddefnyddio dechneg crynodeb? Wel, ystyr crynodeb yw bod y sawl sy'n siarad Cymraeg wedi bod rhywun arall yn gwneud crynodeb o beth mae e'n weid, beth mae hi'n weid, ac wedyn yn rhoi'r crynodeb. Oedd yn ddill oedd yn cael ei ddefnyddio, wel, dwi'n gwybod yng Nghenhedlaethau Plaid Cymru, am flynyddoedd cyn bod offer cyfieithu electronaidd wedi dod, oedd hyn. Nawr, mae'n iawn, mae'n llafurus, ac y peryg yw y bydd y siaradwr gwreiddiol yn gweud pethau fel I speak English to save time, achos mae hyn mynd ag amser. Ond os nag os dim byd arall dim un ffordd arall oedd y drosti, mae hwnna'n ffordd i gael rhesymol. Mae'r, wel fel yn dwyieithog welon ni gyda'r prifathro a'r Hambons, mae'n golygu bod y Cymru, y bobl sy'n siarad Cymraeg, yn clywed popeth ddwywaith, ond mae'n mynd â lot o amser, mae'n dyblu amser, wel, dim gwaith dyblu achos crynodeb yw i, ond mae'r crynodeb yn gallu bod yn eitha hir os dwi eisiau gwneud cyfiawnder a beth sy'n cael ei weid yn wreiddiol. Crynodeb ar ddiwedd y cyfarfod i gyd bydde fe, neu? Wel, yr unig brofiad sydd gyda fi ohono fel gweud y gwir yw beth oedd yn digwydd gyda'r blaid ac oedd y crynodeb yn dod ar ôl pob aredd. Ar ôl pob? Wel, bydde fe'n angenrheidiol, ond mewn cyfarfod fel ni, wrth gwrs oedd lot o areithiau. Ond falle, dwi'n meddwl gallech chi adael yn ys y diwedd, hyd yn oed petai siaradwr gwadd a chi fydden ni'n meddwl bydde rhaid chi ddod ddeni'r di-Gymraeg fewn yn amlach nag ar ddiwedd yr anerchiad. Gwneud y tro fydden ni'n gweud mae crynodeb, dwi ddim yn meddwl bod e'n ffordd o ddatrys rhwyddineb beth dyn ni'n drial wneud. A mae fe'n beth anodd yn diwedd gweithredu mewn dwy iaith, lle dyn ni'n gwybod yn iawn bod un sector yn deall y ddwy a'r llall ddim. Felly, dwi'n meddwl bod yn ychwanegu at rhwyddineb y peth, ond os oes rhywun wedi cael profiad gwahanol, bydden ni falch clywed. Diolch yn fawr. Os yna unrhyw gwestiynau felly? Y profiad gwahanol yw beth ni'n defnyddio, mae cwmnïau theatr yn defnyddio fe, mae Troed Rhyw yn defnyddio fe, sef bod ni'n rhoi crynodeb ar y dechrau. Bod ni wedi rhoi crynodeb mlaen llaw, beth fydd cynnwys, beth sy'n digwydd fan hyn, ac wedyn bod chi'n gallu... A falle bod hwnna'n gallu cyfeithi lawr fi'n credu yn fwy mewn i sefyllfa anffurfiol neu sefyllfa gymdeithasol, syml, o fewn cymdeithas lle mae'r drama geni, mae'r perfformiad yn yr ysgol, lle fydd y crynodeb ar ddechrau noswaith neu wedi ei osod mlaen llaw yn caniatáu i gorff y noswaith i ddigwydd yn naturiol yn y Gymraeg. O ie, wel ie, mae hwnna wir, a wrth gwrs bydde hefyd unrhyw beth ar bapur, sgript ar bapur neu rhywbeth hefyd yn help pan mae rhywbeth yn wedi osod, wedi rhagosod. Oedd na sylw arall? Oedd ni jyst yn meddwl, falle bach yn dilyn beth mae Euros newydd weid, am beth i gwahanol sefyllfaoedd, so ni wedi bod siarad lot yn gyfarfodydd, ond ni'n mynd i lot o wahanol ddigwyddiadau, a byddech chi'n gweud ble byddai orau, neu ble byddai'n gweithio'n llwyddiannus wneud cyfeillio neu crynodeb, a ble byddai falle ddim mor llwyddiannus. Rhan sefyllfaoedd y cyfarfodydd yn unig byddwch chi'n defnyddio. O, dwi'n meddwl bod beth fel oedd Jen yn eitha pwysig hefyd efo cyfeillio. Os oes gyda chi nifer fawr o bobl ddi-Gymraeg, mae cyfeillio mynd i fynd yn swnllid iawn yn diwedd. Byddwn ni'n meddwl yn yr achos yna, mae cyfieithu ar y pryd yw'r ateb yn diwedd. Dwi'n meddwl bod rhaid i gadw hwnna fel yr ddelfryd, yr ymarfer gorau i'r rhan fwyaf sefyllfaoedd. Mewn lle fel hyn, sei, neu ddau, wel bydde fe'n gweithio i siarad yn y glist. Ond mae'n dibynnu siwt acoustics sy yn y lle. Os oes acoustics da iawn yn y lle, mae cyfeillio'n fwy anodd yn diwedd nag mewn lle le mae acoustics gwael, achos bydde fe'n cario mwy. Ac yn sicr gydag un person, wel bydde cyfeillio'n gweithio'n iawn, a mwyaf anffurfiol o'r gyfarfod, mae cyfeillio yn gweithio'n dda iawn. Sori, beth oedd diwedd y cwestiwn? Ie, ni jyst yn meddwl, ar wahân i cyfarfodydd, a os yn falle ydych chi, ond rhywun arall fel beth byddwch chi'n defnyddio mewn noswaith fel cyngerdd neu beth byddwch chi'n defnyddio mewn? Ie, wel, dwi wedi cyfieithu mewn priodas a dwi wedi cyfieithu mewn angladdau.
Wel, mewn mwy nag un priodas a mwy nag un angladd. A mae fe'n gweithio fan ni yn sicr, ond ydych chi mewn lle gweddol set fan ni. Sori. Ges i brofiad o gyfeillio unwaith mewn beth oedd Euros wedi drefnu, sef hwyl y cyfarwydd yn Bronnant oedd hi. A na gynulleidfa fawr yna, a canran yn ei Gymraeg, a dwi'n digwydd nabod rhywun ac yn gwneud hyn. A dyna'r profiad gorau, achos oedd y gynulleidfa yn chwerthin. Roedd y di-Gymraeg yn gweld bod ni'n gallu chwerthin y Gymraeg, a bod gennym ni'n hiwmor yn hunan. Nid rhywbeth oedd yn allan hawdd i gyfieithu, ond oedd yn ei bleser mawr i ddweud y gwir bod na ddim tarfiad ar y noson a bod pawb efo'i gilydd yn mwynhau. Yn hytrach na rhywbeth ffurfiol a trwm. Roedd o'n hwyl. Diolch o fawr iawn. Mae'n un gwestiwn, un llaw arall, a wedyn ni. Jyst gweud, defnyddio rwffau cyfeithio ar y pryd, sy'n ni'n defnyddio fe'n rheoledd mewn pethau anffurfiol i sylwebu yn ytrach na cyfeithio ar y pryd. A defnyddio wedyn pobl lleol i gwneud y gwaith na. So maen nhw'n rhoi naws y peth yn ytrach na cyfeithu bob gair. Mae'n help. A chi'n teimlo bod e'n gweithio yn llwyddiannus. Wych, diolch yn fawr iawn, a diolch yn fawr iawn i Llino. Diolch am y conference. Bewn ni mlaen, ni wedi cyffwrdd arno fe, ond i ni'n mynd i symud ymlaen i sesiwn y cyfryngau cymdeithasol. Dylan, dwi'n meddwl, sy'n mynd i fod yn arben hwn. Dylan Lewis, mae e'n athro Cymraeg yn Ysgol Dyffryn Amal, a mae e hefyd yn olygydd ac yn arweinydd clonc Ysgrifenedig, Papur Brod Llambed, yn y bydder o cylch sy'n gwneud defnydd blaengar iawn ar y rhwybrigau cymdeithasol o beth yn deall. Na i symud o fan hyn nawr. Mwyn i ti. Felly, Dylan, pwy sy'n rheoli'r sgrin? Ti'n lle rhoi gwefan? Ie. Diolch yn fawr. Ona ti. clonc360.cymru os gallu di. Diolch. Wel, mae'n neis cael dod mai i siarad am ychydig bore yma am beth i ni'n neud fel papur bro, achos mae nifer o bethau'n poeni ni fel sy'n poeni nifer o papurau bro, ond dyma rwydwaith drwy Gymru, rhyw 100% o papurau bro, sydd yn rhywbeth eitha unigryw, sydd ddim gan y Saeson mewn gwirionedd. Tri nod sydd gyda ni fel papur reit o'r dechrau, sef dod i'n nabod ein ardal yn well, rwyddo digwyddiadau Cymraeg yn yr ardal a cheisio annog mwy o bobl i ddarllen y Gymraeg. A fi'n credu bod ni fel papur y bro wedi llwyddo i wneud na dros y blynydde. Oedd hen ddarlithydd i fi yn y Brifysgol yn Abertawe, Robert Owen Jones, yn pwysleisio hyd yw'r iaith ddim yn iaith fyw os nad yw'n cael ei siarad i darllen a'i ysgrifennu. Oedd fi'n credu bod y papur y bro wedi llwyddo i gyrraedd y bobl dros 10 mlynedd ar 20 mlynedd ddiwetha. Ond oedden ni'n llwyddo i wneud hynny y dyddiau hyn. I ni fel papur bro yn poeni bod yn darllenwyr neu'n gostwm, a ni'n eitha gored yn byti ni. A chybod allan ni fe nôl 5-6 mlynedd yn ôl, ni'n cadw nifer yn darllenwyr ni ac yn llwyddo i werthu 1000 o'r gopïau bob mis. Ond mae'r nifer yn gostwm yn eitha syfrdanol i weid y gwir, a mae hwnna'n adlewyrchu beth sy'n digwydd i papurau newydd trwy'r wlad, dim jyst papurau bro, yn brwydro yn erbyn dechnoleg. Felly, gyda chymorth golwg 360, i ni wedi lansio gwefan hyper lleol, bydd yr rhai bobl yn galw. A fi o'n i'n lwcus bod Christina Davies, oedd yn fyfyrwraig ym Mhrifysgol y Drindod Dewi Sant, yn gwneud gwaith ar greu gwefannau, fe nath i greu gwefan clonc 360 i ni ar lwyfan WordPress. Nawr, wi ddim yn gyfarwydd iawn ar greu gwefannau yn WordPress, mae rhaid cyfaddau. Ond dyma beth gyflwynodd hi ni gyda chydweithrediad clonc 360. Achos mae'r genedlaeth hun yn darllen yn papur bro ni. Mae'r genedlaeth iau yn gweld copi ohono fe gyda mangi a tad ci. Ond hynny yw, fi'n mynd i angladd prawn ma byddai'n ffyngadael cyn diwedd y bore un o'n darllenwyr ffyddlon ni yn Pencader. A i fi yn teimlo ni'n colli y bobl sydd wedi bod yn gefnogol dros y blynydde. A dyma beth ni wedi llwyddo i wneud yn ystod 6 mis diwetha. A beth sydd mewn gwirionedd yn dda amdano fe yn barn ni yw achos taw cyfraniad y bobl.
Mae yn cyfuno beth sydd gyda ni ar gyfrifon Twitter, Facebook a YouTube. Ar y llaw dde, mae yna feed trydar gyda ni o un o'r pethau o'n i wedi wneud bore yma gan gynnwys yr hashtag wneud gwahaniaeth. Ac o dan hwnna wedyn, na fe, wyt ti'n gallu gweld sôn am y bore coffi yn Gosgoch ac yn y blaen. So mae fe yn ateb sawl un o'n nodau ni mewn gwirionedd, hyrwyddo'n digwyddiadau, yn ogystal â dod i adnabod yn ardal ni'n well. So mae'r bobl sydd yn byw bywydau ar ei ffonau symudol neu ar ei llechi ac yn y blaen yn gweld bod pethau'n digwydd yn yr ardal. Ac yn islaw wedyn mae'n feed Facebook ni, sydd chydig yn wahanol, ac o dan hwnna wedyn reit ar wylod y dudalen ac eto, mae feed YouTube o'r gyfweliadau byr. Fi sy'n gyfrifol am hwnna fwy na neb, achos wi ddim yn siŵr gyda faint o'r cylch gallai rannu cyfrinair yn cyfrif YouTube ni, ond gyda pethau fel Facebook a Twitter, i ni'n gallu rhannu newyddion bobl eraill yn eitha rhwydd. So dyna beth sy'n poeni ni. Mae'r papur bro'n talu yn dda, mae bobl yn gefnogol iawn o ran cynnwys hysbysebion, felly'n cam nesaf ni nawr yw trial gwneud y wefan i dalu. Does dim costau. Does dim costau yn rhedeg y wefan eblaw am dalu, mae parthenw, clon360.cymru, dim eisiau talu yn bapur, nag argraffu, na dosbarthu. Felly, does dim costau i'r peth, ond bydden ni fel cardi yn gobeithio wneud rhyw fath o elw mas o'na fe. So doi beth sydd ar ôl gyda ni wneud mewn gwirionedd, trial gwneud y peth i dalu, a hefyd mesur y darllenwyr, mesur yr ymweliadau ar wefan. Mae dan ni rhyw fath o blygin iddo fe, sydd yn dangos i ni, felly bod rhai storiau gwan yn denu rhyw 150 o ddarllenwyr, ond mae yna storiau felly mae bobl eisiau sy'n enni'n mwy o ddiddordeb, mwyaf ni wedi cael yw 2,600 o ddarllenwyr ar un stori. Pan mae pethau syfrdanol yn digwydd yn yr ardal, rhyw ddamwain car neu beth bynnag, mae bobl eisiau gwybod pwy sydd wedi cael ei ladd neu beth bynnag. Oedd hwnna'r achos oedd yn Llanybydder cwbl o fisoedd nôl yn stori drist ofnadwy i'r bechgyn bu oedd farw'n heniel. Ond wrth gwrs dath a gymaint o ddarllenwyr ar y pryd achos o bobl eisiau ffindio mas beth oedd yn digwydd. Mater arall sydd gyda ni, oedden ni'n dal i fod yn bapur bro traddodiadol yn sôn am gydymdeimlo 5 blwydd yn 60, 5 blwydd yn 75 ac yn y blaen, neu oedden ni'n mynd i gyfeiriad mwy o newyddiadura. Ond gan bod ni dal yn wirfoddolwyr sy'n gwneud y peth tu fas i oriau gwaith, mae yn anodd, achos mae hwn yn beth dyddiol. Mae hwn yn beth i'r funud yn dwi. So dwi ddim yn dod heb i waith. A lot o gocso. Mae lot o waith cocso bobl i gyfrannu. Nawr, gyda ni ar yr ochr chwith, a wy'n bennu gyda hwn, fan hyn mae'r bobl yn cyfrannu i straeon. Oedd Gethin Morgan wedi cyfrannu stori am y sioe swclod oedd yn Silian Theatr. Fel un fach yn cymryd mantes o'n gwasanaeth rhad ac am ddim hefyd yn sôn am ddigwyddiadau fel Linda Griffiths manithwr. Rhywun wedi cymryd rhan yn y Great North Run ac yn Ironman yn Dimbych y Pysgod. So, chi'n gorfod procio a gweud, edrycha, wyt ti'n gallu rhoi y stori ar ein gwefan ni, ond dyna beth sy'n gwneud yn dda wedyn, mae'r bobl sydd wedi cyfrannu. O dwi yn rhoi stori nawr bryd i'w gilydd, ond dyna ni, o'n i'n sôn am cystadleuwyr y Firearm, a mae'n dod â chanlyniadau a lluniau digwyddiadau lleol, fel mae'r papur bro yn arfer wneud, ond yn fwy cyfredol. Cwestiwn ges i nos lun yn nghyfarfod rhwydwaith papurau bro Ceredigion oedd efe achos yn gwefan ni mae'n darllenwyr ni'n gostwng. Wel, wy'n gobeithio nag efe. Wy'n gobeithio mae trial taclo'r broblem o gostyngiad mewn nifer o ddarllenwyr i ni drwy gyflwyno gwasanaeth newydd. Achos mae dan ni wahanol gynulleidfaoedd, mae'n gynulleidfa traddodiadol dyn ni, sydd ddim yn cyffwrdd â unrhyw dechnoleg ac yn nhw moyn cydio mewn papur. Ond, wel, dyma ni, mae dan ni gynulleidfa sydd yn eistedd yn y gorwedd yn y gwely o flaen y teledu ar y soffa ac eisiau gweld newyddion, a mae'n bwysig bod y newyddion mae'n cyrraedd nhw yn Gymraeg, dyna'n farn ni. So dyna dyna'n nghyfraniad i mewn gwirionedd. Ond chybod, mae yna bapur bro i gael ym mhob ardal yn oes e. Ac maen nhw i gyd yn
galw mas am wirfoddolwyr i ddod i helpu nhw. Felly, os ych chi'n byw mewn ardal yma na bapur bro, cewch, gwirfoddolwch, a dwedwch, allai i wneud hyn i chi. Allai agor cyfri trydar i chi, fel Llais Eiron, fel y Garthen, fel y Gambog yn y blaen. Os nad ych chi'n sicr fel y pwyllgor traddodiadol, chi moyn i fi ddod i helpu. A wy'n siŵr fydden nhw yn gwerthfawrogi. Se fe ond yn gyfri trydar, se fe ond yn gyfri neu tudalen Facebook. Mae fe yn gam i'r cyfeiriad iawn, fi'n credu. Diolch o fawr iawn. Diolch.